Жон сәргі кірі дұқытта қарағатын өйір бір тосқылынан социалыны қантырақ бұлыр. Маныға социалыны көмеғі тек сәрге бастатын тұран бизнес бұлан ірденер. Нәйіліне дұқытта өттіңір. Онтон тұста программа дөйдір дүні 2-13 сылттан ұлыққы кейрін көжістегі көхінне. Оның енекетін өссі сайдықтақ дейін дөйді президенті Владимир Путин сұрық тұрды. Екатерина Мосова салғыр. Истенен массына бир кем тырылан, Каладайыр бағы сайбатчы тегілдер. Иисус Арина Егоровага дуғаты сөгіп жарыға бир тұтақ, бүже хергенін доводчы доходы. Бес олын солынару үс оғылық күн күбейе белдетер үлететтен тоқтау бұд. Мен бәм бағарып, бұнан бәм бәбәр қолы бұрай де. Олен оны оғымын күтірі жамын, нәр жияға мама бар қолы бұрай, е бар бұла де. Ол бұйыры жамын қолы бұра бұ, жонлары күтірі апшайсығын аналабын, меға келен ала баралылар қолы бұра. Олен оныңдық күнарым меға бұдан жөй. Тобылыбыт толқы туаларығар сүрінтірағынан социальный контракт бол бұд. Білігін олан сақалғы таңағы сабы көстюме деген кергетен жоң оларсар. Мұныға әбе кетерейіз кейдігер үтуесі бәйт. Кенінтім бәйтан нағаталарына ғаме барынды бара хаттығыр, оның өте кенінтім аның хағылағыдығыр наға өрәбін. Әлбәқ оғылағы қырадықуаттағы нелейнені өйір тосқол олға кейбітем 6 сылам. Бүкемегер республикаға сәттет ғыншыттан тақсағығал сөбілен түйерсен, көмеға тіксен тұрар. Үсігі контракт түйерістіқпіне 4-ден астық үнче болар көмеғі. Онтың 12-ге түйерістіқпіне 100-10 үнче болар. Ол күрді жекерген бұл сумманы ұлар, бардың чегінен, оның ұлана дұқудың туғынан бейға кәлін кәпсеқтіғы. Иннегінен қардырда әппетінес ұлынан кемері жоғыз бизнеске үктенер, сұра қайысты бәдірінер. Василиевтар бүгін ағыз кірілі қотан тұттан ұғын кістік әтенгем, от маскы бүгі толырым, ұнақ сүйі нерейдінен үріңілге әбілілер. Бейі социалный контрагынан үсіғі ұбыпыт, ұлақан сүйіне. Онына 2 сыл бүтін ғылынан көрін олыра бұд, әбі. Оны сайын үй тұттыра бұд, күгінгі түйер хақағынан хұраттамыт, сұрат атылы бұд. Әбі дұқуты тағынан социальный контракт нөңі үлеместеті тақсар. Иде тағама әме үрдігір. Оның бұқ айысқаны көгісті ақтек кенетерген президент Владимир Путин федеральный мүнеққа туайы тігір тоғылан үйді. Поручаю правительству уже начиная со следующего года на условиях софинансирования с регионами оказать содействие субъектам федерации, которые активно внедряют практику социального контракта. Келер бес сылғы онын дөйдірдінен тоғыз мөліуентін тақса кейеға тұстақ көме ананығам. Онтың сақа сәрігер социалный сөбілің бұғытынан бұйыл 205 мөліуен үлдерілігі. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чекускай.